Allora, io mi sono messo in testa che voglio diventare forte su Fall Guys E farò qualsiasi cosa per farlo Voglio vincere almeno una partita Non è possibile che ne perdo tutte Non è praticamente possibile che ne perdo tutte Voglio diventare forte su sto gioco di merda Ho finito Jump King e non riesco a finire Fall Guys almeno una volta Oh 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 Dai, allora dai, passiamo qua sopra, dai Vaffanculo Eccolo, a te pareva E mi ha dato la spinta No eh, no eh Oh, non può essere che perdo qua, dai È la prima mappa, è la prima season Sono mappe del cazzo queste, oddio Ma che è qua, ma che è qua, ma che è Oddio, oddio Oddio, oddio, oddiavolo morto Vaffanculo, vaffanculo Oh ma le sono prese tutte oggi Ma che è, Dio padre Dai qua c'è solo una possibilità per vincere qua Aspetta, ok, ora, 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 ora Bravo Matteo, bravo Vai, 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 vai Yo, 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 yo Vai cazzo Allora, banana Ciliegia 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 banana Io sono sulla ciliegia e là c'è la banana Ciliegia banana Ciliegia banana Ciliegia banana Ciliegia banana Ciliegia banana Ok Allora Uva banana Uva pesca Uva banana Uva banana pesca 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 Ok Yo, yo, spegni, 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 spegni Ok O io col memory raga io zero Io non mi ricordo un cazzo Io il memory faccio schifo Ok qua è difficile qua Eh qua però ci sta dando Eh porca madre Eh vabbè qua l'ammasso dei deficienti ci sono Vaffanculo mamma ta C'è spazio per tutti calma calma c'è spazio per tutti E porca p***na Posso dirlo porca p***na Ok allora Qua che devo Ah Wuhuu Erca E qua devo capire come cazzo funziona Vabbè a grabare la coda E porco d***o E male io eh Buonasera Ah no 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 Ti pareva Ciao stronzo Eh no c'è stato un cucco trillo che mi segue No porco d***o Porco d***o Porco d***o Sììììì Vai cazzo E andiamo Dio padre E onnipotente di Dio E andiamo cazzo Ma vieni Porca troia E ce la devo fare Ce la devo fare cazzo Allora dai Allora piano piano Qua è Oh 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 Qua è la finale eh Qua è la finale Piano piano Tanto qua c'è sempre qualche deficiente che non sa giocare Quindi piano Piano ragiona Ecco qua muore tutti quindi eh Guarda Dai mo c'è qualcuno che quella muore eh Guarda Guarda lì muore Chiappa qualcuno Qualcuno qua se chiappa la madonna Dai tanto qualcuno qua muore sicuro muore E dai Piano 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 è semplice Piano attenzione Attenzione Piano c'è spazio per tutti Porco di Ecco che pio la madonna Ma Oh Non mi provo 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 E no Porca p***na però Porca troia Allora dai Madonna che macello qua ragazzi Dai calma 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 Ma porco diavolo Ma sei coglione Dai non è difficile Ma te dai Ovviamente gli scemi qua Che c'è Bonda Ma come cazzo è Ma veramente è così difficile Porca troia Questo video è gentilmente offerto da Level up Una bevanda energetica Pensata per i gamer E di altissima qualità Povera di zuccheri Facile da preparare Apri lo shaker Acqua Metti un misurino Shaker E guida E gusta A meno di un euro a porzione Con il codice sconto Pano Link in descrizione raga Allora qua abbiamo detto Ioni che sta qui Guarda Se lo voglio finire Sto gioco Per forza Devo cercare di capire Come cazzo funziona Che va piano Va sano Ma non va lontano Cade sotto Dai Perca imbestata Guarda la madonna Ok Levate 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 Brutto Gallo Da merda Guarda Io codo Se mori Guarda Quanto codo Se mori Quanto codo Guarda Se te pigliate Se proprio Un gorbo Guarda Guarda Dio Allora Io qua Devo capire Come cazzo Si fa Sto posto Eccoli Eccoli Marca Marca Marca